Ma mal mi gɔaa ma cɔ nyiet. Ŋo̱r bi la nɛ walɛ. Plan diɛn tekɛ jiɛ kiɛ tekɛ project mi jadid ci pay tuɔkä. Ŋo̱r ma ba liŋ a Nuer community. Ya gɔaa ci lɔcdä tɛth, ɛn gatdun Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ ruac mi thuɔ̱k kiɛ mi gɔaa mi cä ben kɛ jɛ. Mi go̱o̱r yɛn Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia jɛ liŋ. Ti nɛy kɛ project mi ci nɛy operate. Ɔ jɛn project ɛn ɛmɔ. Duɔ̱ɔ̱r kä luɔt project ɛdun ɛŋu mi go̱o̱r yɛn ɔ bia la̱th thi̱n, min go̱o̱r yɛn ɛ bia achieve. Ti nɛy go̱o̱r tun nɛ bi nɛy luɔt project käda. Go̱o̱r nɛy ɔ bia jɛ liŋ ɛ gɔaa Nuäär community. Kä can jɛ liŋ bɔ la duŋ tɛth kä luaac kɔn ci gak kɛ kui̱dɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛn käm nɛy project raar kɛ jɛ a kui̱ relationship. Relationship ɛmɔ lɛtdɛ kɛ kui̱ nɛn ti kä Western world kɛ nɛn ti kä Africa. Ɔ ni nɔk pu ca kua jɛ luɔt ɛnɔ. So kɛ tämɛ mi kuay la go̱r ɔ bɔr i̱ relationship mi ce̱tkɛ jɛ ɛnɔ. Kä cieŋ a wi̱i̱ni ti ci te kä Africa. Aŋu mi dee kulɛ lat tämɛ aŋa dee yɔt kä mɔ kualɛ jɛ lar wä ce̱tkɛ mɛn te wi̱i̱ Canada kɛ Australia kɛ Europe. Aŋa dee kulɛ ruac kɛ jɛ te yɛn ŋɛ naath. Kiɛ nyit bi la jälä kɛn bikɛ lɔ wänä kä Africa lɛ na lɔ go̱r thi̱n kiɛ cia jakä thia̱k kɛ dee nɛy na jek. Kiɛ te yɛn kɛ naath te te wi̱i̱ in te tɔ̱. Mi ti kä America. Ram la manager kä America, gat mi cɔal Kuno Pany Buɔt. Kä wec mi cɔal Australia, ti nɛy gat mi cɔal Muɔ̱c Bi Cogak. Kä Canada. Mi ji̱n cieŋ mi te kä Canada. Ti nɛy gat mi cɔal Cuɔl Gatluak Tut. Guɔ̱m mi ti kä UK kiɛ ti kä Europe kɛɛliw. Ti nɛy gat mi cɔal Däbuɔl Cuɔl Kɔŋ Cuɔl. Duɔ̱ɔ̱r ma dämɛ kɛ kɛ ŋa̱a̱ni tin go̱o̱r yɛn kuëndiɛn bikɛ a nyiee manɛ kɔn ti tiɛn ti kiɛ ba kɛn sugar mami ni tin ti la kuɛn kɛ ce̱tkɛ manɛ nath. Lɛ mɔ guic yɛ da car mi gɔaa. Mi guic yɛ lɔ mi dee gat ti ŋuɛni dee kɛn lat. Ŋa go̱o̱r yɛn mɔ dee yɛn kuɛn ɔ. Kɛ kɔn gat ti thil ni ri kop ni man, ni man kɔ ni kɛ kuɛn. Aduŋ puɔ̱cä. Mɛ kuun nɔmɔ kucɛ go̱r ba lar kɛ jɛ mɔ. Ji̱n go̱r jɛ ɣöö ŋuɛ̈ni ŋu dee kɛn lɛl ɔ ɣöö dee kɛn manɛ nath dee kɛn gɔɔ nhɔk kiɛ. Ɛ cam yio̱ni nɔmɔ go̱r mɔ daa ɣöö dee kɛn manɛ nath tɔ̱ dee kɛn nhɔk ɣöö thilɛ mi dee tuɔɔk kɛ mi la riɛk. Nhɔk ni ɣöö tun ni bi ni manɛ gɔm ni kɛ kuɛn. Ɛnɔ kɛ ɣöö tamɛ te tam gɔaa ji̱n bä di cieŋ mi di̱i̱t di ni kuɛn bä. Kä di wä rɔm bä bi cianɛ bɛ gɔaa bä. Kɛ ɣöö di yɛn yio̱k ɣöö cam kɛɛl. Aduŋ puɔ̱cä. Ma duɔ̱ɔ̱r ma ruac mɔ car ji̱n ala thuɔ̱k kiɛ tëë nɛy ti ci wi̱cdɛ ciɛ yar. Kuäär mɛn di̱i̱t ɛn ku project ɛmɛ mɛ lat ɛmɛ mɛn ku jɛ lɛ kɛp kɛɛliw. Dee ku la ŋa go̱lɛ ram mi te gua̱a̱r diɛn kiɛ ŋa. Ba ram la chairman ɛn Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r ruacɛ. Jɛ ram la chairman di̱i̱t ɛn dɔ̱ŋ ku gat ku kɛ lɔ bi thiɔ̱ɔ̱r. Okay, kä mi cɛ kua̱c jɛn ɛnɔ. Tämɛ kɛ kɛn wun tin go̱o̱r yɛn ɛ pek ni wut kiɛ tëëkɛ wun ti go̱o̱r yɛn kɛ. Mi ɛ gar mi duaŋ kiɛ gar mi dhok dhok mi ci lɛny jɔr. Gar mi guic yɛ dee nhɔk ɛ nyit kiɛ tëë mi go̱o̱r yɛn ɛ kä gat di̱i̱t ɛ kɛn ɛ la̱t. Ci nɛy rɛl kɛ tunɔ nɛ mi ji̱n gar mi go̱o̱r ciek kä Western world. Bi kɔn a ti kɛ wuɔk. Ɛ nyɔk bi thiik bi tuɔk kɛ tim kɛ yio̱w ciɛ mɔrɛ. Okay, mi jɛn a go̱o̱r kɛ gat in mɔ cɛ ku gɔaa. Kä nyit iŋu ba go̱o̱r kɛ mɔ. Tëëkɛ mi go̱o̱r kɛ nyit i̱. Kiɛ pek ni nyal lo a lɔŋ cɛ nhiam ni cɛ moc kɛ makeup. Ɛ tuɔk ni kɛ run ti tiɛn i̱ wä ni kɛ run ti ŋuan. Ŋa go̱o̱r yɛn mɔ. Kui̱c mi bo̱c ni go̱o̱r ji̱n ciek mɔ. Makeup a ti thi̱n. Ci ni diɛɛr koc ci dɔŋ. Ɔ, kɛ cɛ kua̱c jɛn. Ma duɔ̱ɔ̱r ma kualɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛ̈nɛ mɛ lɛn diak guic ciɛ tëëkɛ mi la riɛk thi̱n. Ŋut di a cuɔmɛ di ka̱mä mɔ, mi ta̱a̱ kɛ cär ti jiäk ti cɛ kɛn tɔ car jɛ wen ɛmɛ daa car mi jiäk kä yɛ yɛn nɛy ti, especially kä ji̱ ram ɛ kulɛ la chairman. Guic yɛn ɛmɔ daa car jiäk kä. Kɔn ci duɔ̱ɔ̱r ɛ guic rɔ̱ŋ kɔn Nuɛɛrɛ, kɔn cɛ la rɔ̱ dunɔ nɛ gaat cikɛ jiäk kuɛn kɛn man di̱i̱ni, no, ɛ rɔ̱ŋ. Bi nar yi kuɛn. Ko generation ma wee nhial bi dup ti go̱o̱l. Aduŋ puɔ̱cä. Ma duɔ̱ɔ̱r ku na la dual a tɛ ma ko nɛ mɔ cɛ rɛ ciɛ mi dee na puɔ̱c kɛ kui̱dɛ. Alo dual mɔ guic yɛ dee nɛ kap cuɔ̱ŋ mɛ thɛ lo gɔaa wee dee na manɛ kiɛn kuɛn. Cua dual a raan kun ɛ contact. Ni mɛ project mi ci lɛt tɛ ni pɛth bakɛl. Kä message ku latdɛ mi ku community ku lɔ kac nhial a ba yɛ kuɛth kɛ kui̱dɛ. Guic yɛ daa cuɔ̱ŋ ji̱ community kä kiɛ te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ yɛn nɛy ti la̱t kɛ la̱t mi ce̱tkɛ jɛ nɔ. Cua guic rɔ̱ŋ kä raan ci nɛy kuɛth. Mi ji̱n gat mi go̱r mi gɔaa ku contact ni mɛ dhil kä bi ni bi la̱th kä less. Bia te mal. A few moments later. Project cɛ rɔ la thuɔ̱k kɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ go̱o̱r rɔ tunɛ nɛ yɛ Nuer community ba yɛ la thuɔ̱k. Mɛn nhiam ɛ dee kam yɛ kɛ nhiam. Dee lar my apology kä Nuer community. Dee pɛlɛ kä dun dee thiec kä Nuer community kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ɛ ca mi gɔaa ma ɣöö ci duɔr ciɛ ŋa̱c. Mëëdan nɛy ciɛ kulɛ lat ɛ ɣöö ɛ ji̱ la chairman kä project mɔ. Wala cɛ pay te nɛy kɔ̱kiɛn ti cia ji̱ project ti ciɛ ji̱n. Project tëëkɛ paper kɛl. So nɛy ti lɛ project kɛ gar da̱r. Ɔ, ca pak ciɛ ji̱n lɛ project kä mëë ciɛ ji̱n la chairman ɛ ku project ku jɛ la run. So kä kɛn gaat ti ku kɛ lɛ la gaat ciɛ ŋa bä kɛn wi̱n ni dhɛ nɛy tɔ. Kɛ gar ga jiök da̱r ku go̱o̱r rɔ tunɛ bi kɔn malum bi kɔn ŋa̱c ji̱ ŋu tuɔɔk. Kɛ gar ga jiök da̱r ti di kɛ project. Ci wee kɛ ŋuni kɛ gat ka jiök. Ma kɛ duɔr ŋu ci ka jiök lɛ nööŋ ma ŋu lɛl ka jiök lɛ dap mi lɛl ka jiök lɛ nööŋ kɛ duundun. Mi man ni yɛn kam ni kun kärɔ thilɛ mi naŋ ka jiök diaal thin ŋu bi ka jiök lɛ nööŋ thin nɔmɔ. Ɛŋu ci kulɛ lat ka di tɔtɔ ka daŋ rɛw tɔ tɔ guic yɛ i̱ cikɛ ji̱ ɣɔam. Guic yɛ nɔmɔ daa mi dee ko̱r dee nööŋ kiɛ dee gak nööŋ kamdun. Ni mɛ bi kɔr näk thin. Cia yɛ naŋ kä ka jiök kɛn ka jam ku yɛn ɛn tɛmɛn. Duɔ̱ɔ̱r makä mi ciɛ lat i̱ ji̱n thor ni wen duɔ̱ɔ̱r wec a di̱t ɛmɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw ci mat ɛ ca tɛɛr ɛ pɛl biɛl ɛ bä kuɔth ɛ nyɔk i̱ köö i̱ ca ji̱ jiök i̱ go̱r sugar mami ni kɛnɛ project ɛmɛ di yɛ pɛl. Mi ciɛ lat i̱ ji̱n thor ni wen wec a di̱t ɛmɛ biɛ kuɔth kɛ kui̱ ki ɣöö ca duer ca nɛn. Gat di bi ni gua̱a̱ ci wä kä la video. La di yɛ thuɔk ɛn tɛm. La na yɛn ɛ kar cal ma la di yɛ thuɔk. So tɛmɛ guic jiɛ ci rɔ jiɛk tɛr kamdun yɛn ɛ ka jiök ɛ tɛmɛ. Ni di kui̱cä kä social media kɛ dhol ka jiök. Ni di kui̱cä bɔ tɛk kɛ mɛn ka jiök kui̱cä tɔnɛ. Kui̱ kin malum tuɔk in tuɔk. Nöŋ ka jak ti kɛnɛ ka jak ti kɛnɛ nɛ. Duɔr go̱r kä kuan ciöl go̱r gɔaa. Duɔr ma naath cikɛ ji̱ kulɛ pɛl di ma kɛ nɛy ti. Yɛn mɛ la liɛŋɛ pɛl ka jiök ca ciöl ya ji̱k. Pɔl ti ka jiök di kä kɛm mi dan. Mi di nɛ kä kɛm, mi di nɛ kä kɛm thar pam. Pɔl ti ka jiök ca luɔ̱ŋ. Ala ka jiök pɛl ɛ. Even thaŋac. Thala tam ka jiök again in my life. Ɛn kɔn gaat ka jiök ci rum kamda. Ŋiny thala mi tɔdɛ. Ya te mal. Ma kä wec a di̱i̱t ɛmɛ ma di yɛ kuɔth nu. Rol nuɔ̱ɔ̱ri mɛ kulɛ wee message wee kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä ji̱ la go̱r nɔ bi naath bikɛ mat. Ɛmɛ ci luɔ̱cni tɛɛr tëë wal thi̱n. Dämɛ ba la gual nyimandan dɔ̱diɛn ba la gual nyan ciɛ wä kɔl ɛ la ruacdɛ. Ɛŋu guic jɛ kɛ kui̱ kɛn ɛmɛ. Kɔn ci nɛy tekɛ diw apology ɛmɛ ci luɔ̱n ni jɛ la thuɔ̱k. Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Wow. Well done. You doing good. Jiɛŋ ci yɛn ka jiök in tekɛ Facebook. Ka jiök man, ka jiök wuni. Min jälɛ Gatwec Kaŋ ɛ kac kɛɛliw. Thilɛ ka jiök ti ci lɛp kɛ company kä Ethiopia. Thilɛ män ka jiök ti ci lɛp kɛ company kä Western world. Company ka jiök lɛp dee ta dee wä lɛp dhɔr ci ja̱a̱nɛ. Kɛn ni ben la kɛn ci kɛn design kɛn ɛ company mi di̱i̱t la ni di ciöt kɛn kuɛn kɛn diaal ka gua̱a̱k kɛl tin cɛ kuɛn kä video de. They all together. But ci kɛn lat wɛydiɛn ci kɛn lat kä jɛ. Ci jɛ ni cɛ ben turn out kä jɛ. They already designed it, a design to cause confusion. Ci wä ti kɛ ka jiök ti tekɛ company. Ca dee tuɔɔk. They already designed it. Ruac in kuɔlɛ pay bɛ lat in Gatwec Kaŋ kiɛ liŋ before. Ɛ kɛn ɛ ben kä live video. Is lying. Thilɛ ka jiök, thilɛ dhɔl ka jiök. Dee duɔl Gatwec Kaŋ, Gatwec Kaŋ ŋa? Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa mɔ dhɔl ka jiök duɔl kɛ yɛm. Ku la dhɔl ciɛ läŋ kiɛ dhɔl ciɛ waŋ kɛɛc. Wä duɔl Gatwec Kaŋ. Kä nɛn dee kɛ thil lot kɛ wuni ka jiök kɛ bi wä duɔl Gatwec Kaŋ wä go̱r nɛy män. Mëë la ka wä ka Africa mëë wä ruel kɛ män. Tëë wut ka jiök mi cia nɛn mi. Wä ciek lor ɛn Gatwec Kaŋ nɛw. Tëë nyɛ ka jiök mi ci kɔt thi̱n nɛw. That's a huge lie. A big fat lie. They designed it to cause confusion. Kɛ lo̱k kä wä bi Gatwec bɛ duerɛ bɛ admit. Ala raan mi ci mistake du make. Ko jɛn ji̱n ti kä radio station. Ko jɛn ji̱n ram mi go̱r cie mɔɔr män. Di bi wä ciɛ mari a dɔ̱r cɛ ka̱ny raar jiäk. Wec gua̱a̱rɛ palɛ ɣäkä. They understand 'cause human make mistake. Ci mistake they will correct another mess. You just causing mess between Gaa-jaak and Gaa-jiök. Ala Gaa-jiök and Gaa-jaak tekɛ kɛ ŋɔak ni wän. Ciɛ rial kä ji̱n gat wec ka̱a̱ŋ ɣöö tɛ̈ri bakɛ luɔ̱c nhial kä ji̱. Kɔn tɛn tɛ̈ri bikɛ luɔ̱c nhial. Kuɔn Gaa-jiök te la ciɛ manikiɛn a nakä. Dee duɔ̱p ɛ Gaa-jaak mi gät yɛn a. Mi̱th kɔn kɛɛl dä. Gaa-jaak te ca näk ɛ Gaa-jiök kä kɛm Pinyudu. Mi̱th kɔn kɛɛl dä. Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök te ci rɔ näk kä kɛm Dimɛ. Mi̱th kɔn kɛɛl dä. Gaa-jaak te ci rɔ näk kɛn Gaa-jiök everywhere. We are together now. Ciɛ rial kä tɛ̈ri Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök bikɛ luny nhial kä ji̱. 'Cause this is what you are doing right now. Ciɛ rial kä tɛ̈ri Gaa-jaak kɛn Gaa-jiök ba rɔ tɛth ba rɔ jiɛc kɛ cak cakdu. Mi mɛk ni duëëlu. Yɛn ɛ company du. Min ci go̱o̱r män. Mi thil dhol Gaa-jiök mi te thi̱n. Kä mi la kac kɛ cien ti thal yɛn kɛ ni duëëlun. Ni duëëlun. Cien ti thal yɛn ɛ kɛ two bedroom. Ci kɛn dee bɛ li̱w ɛ Gaa-jaak diaal run kɛn Gaa-jiök. Cien te kɛn yɛn duɔl thi̱n yɛn Gaa-jaak diaal. Ci ja̱a̱n diaal kɛn duɔl wanɛ cien la̱t. Come back and correct your mistake. Come back and correct your mistake. Jɛn gua̱a̱th bä cuɔ̱ŋ thi̱n. Message mɛ kua jɛ record ko banɛ jɛ nɛn ɛ video ni da̱ŋ rɛw tin ca record ɛ dämandan video ɛ nhiam cɛ project de cɛ promote thi̱n, video rɛw lɛ ca apologize thi̱n. But then apology cɛn thop nyothɛ jɛ ɣöö cä luɔnɛ jɛ. Instead cɛ wä create ni problem mi di̱t ni jɛn ɣöö wëë ro̱l Nuääri wëë jɛ kuɔth kɛɛliw kam Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak. Ba riɛk ɛmɛ ciɛ riɛk kam Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak. Jɛn ɛ puc ce̱tkɛ min ca lat nyimandan ɛmɛ dee luny online dee lat ni jɛ ɣöö ca duer dee move on. Nɛy diaal la mistake ni la ka mɛk kɛ thil ram mi ci duer cɛ ca lɛt ɛ mi ci duer ci lat la go̱o̱r ni jɛ biɛ ŋa̱c ɣöö nɔmɔ duer. Bi continue. Bɛ lät ti gɔw ni kɛn bɛ kɛ lät kä community. So yɛn Nuääri, please, pal lo̱ckun piny kɛ min ci tuɔɔk, cɛ tuɔɔk pa̱ny. Thilɛ mi bi rɔɔdɛ gɛɛr thi̱n, but ɛn ɣöö cɛ duerɛ cɛ ŋa̱c, I hope cɛ ŋa̱c dɔ̱ŋ cɛ bi bɛ ley nɛy kɔ̱kiɛn kɛ kui̱dɛ. Kɔn tëë ti ŋuan ci kɔn mat ɛlɔ̱ŋ, especially rɛy run dee ti mi tin ci Nuääri cikɛ te rɛy ko̱ri. Ci ko̱r ni tɔ̱ ci kɛn mat la nɛy ti kɛɛl tɔ̱. Ci Kuoth cɛ kɔn mat bɔ. Ci ŋam ni cɔal Christianity cɛ kɔn jak ko̱r bi kɔn family kɛɛl. A kɔn mat ɛmɛ kɔn ci yɛr kɛ ca weni kɛ gueyni ti dee kam ni nath ti dee ciöt community kɛ dee yar. Canɛ rɔ mat kɛɛl, situation ɛmɛ ɛ kɔn cɛ yɛr. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ bia tekɛ mal.